Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Jutaan terima kasih saya ucapkan atas kesudian saudara-saudara menonton channel saya yang serba simpel dan spontan ini. Dan saya juga ingin memohon maaf jika cara penyampaian saya agak kurang menarik atau kelam kabut. Maklum saja saya tidak menggunakan peralatan yang canggih dan saya juga tidak melihat mana-mana teks. Saya cuma meluahkan apa yang ada dalam pengetahuan saya daripada pembacaan saya atau pengalaman saya. Jadi jika terlalu banyak kelemahan, saya mohon kepada saudara-saudara untuk memperbetulkan saya melalui ruangan komen. InsyaAllah dengan lapang dada dan hati terbuka, kita akan perbetulkan bersama-sama. Oke, jadi pada kali ini tuan-tuan, isu kita mengenai isu Palestin. Bukan mengenai perjuangannya, kita sudah sedia tahu bahwa hal ini sudah berlalu beberapa minggu yang lalu. Tetapi tuan-tuan, apa yang ingin saya kupas di sini adalah tentang persoalan yang banyak ditanya-tanyakan oleh beberapa rekan-rekan saya, dan saya yakin saudara-saudara sana juga bertanya-tanya, kenapa hasrat dan doa kita untuk melihat kejayaan para pejuang Palestin seolah-olah tidak kesampaian, seolah-olah berat untuk dimakbulkan. Nah, saya tidak berada di posisi yang boleh menjawab secara langsung persoalan berkenaan, kerana makbul atau kabulnya doa itu adalah bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sepenuhnya. Tetapi kita masih boleh menilai jika sesuatu doa itu kita rasa seolah-olah sudah terkabul atau termakbul. Jadi dalam isu Palestin ramai yang berpendapat kenapa selepas didoakan, diberikan bantuan seolah-olah tidak kesampaian. Dari segi doa seolah-olah doa untuk mendoakan mereka berjaya tidak kenampakan lagi, belum nampak lagi lah, ya. Begitu juga dengan bantuan kemanusiaan, peralatan, perubatan dan semuanya, itu secara konkret boleh kita tahu kalau sampai tidak sampai. Mungkin di tengah jalan dihalang oleh konvoi Israel atau macam mana, itu kita nampak. Tapi sokongan moral ini nampak macam sangkut-sangkut lah orang cakap. Jadi di sini saya akan mengemukakan pendapat pribadi saya. Seperti saya katakan di awal tadi, doa itu makbul atau tidaknya itu adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya mampu menunggu dan menambahkan lagi doa kita. Jadi di sini ini saya menyatakan pendapat pribadi saya. Oke, menurut saya lah ya, saya tidak menggunakan nas atau apa, ini pendapat pribadi. Kita mendoakan saudara kita yang jauh. Mereka memang memerlukan doa dan sokongan moral kita karena mereka berada dalam kesusahan. Mereka sedang berjuang mempertahankan hak dan tanah air mereka. Itu suatu yang sangat wajar. Tetapi pada masa yang sama kita lupa tentang saudara kita yang juga memerlukan kita dan berada tidak jauh dari diri kita sendiri. Saya akan beri 3 contoh saudara-saudara untuk memudahkan kita memahami konsep yang mau saya sampaikan. Yang pertama, di negara kita Malaysia, seperti kita sudah maklum, kita agak makmur dari segi ekonomi berbanding beberapa negara-negara Islam yang lain. Mungkin tidak semakmur UAE atau Qatar atau Arab Saudi. Tapi kita dalam keterbukaan, kita masih banyak menerima kedatangan saudara-saudara se-Islam kita. Mungkin permasalahan mereka bukan permasalahan politik yang teruk, bukan permasalahan tanah dirampas, hak dirampas seperti yang dialami oleh Palestin. Tetapi mereka tetap berdepan dengan masalah. Mungkin masalah ekonomi, mungkin masalah kekurangan bahan mentah di tanah air mereka, atau masalah-masalah lain yang menyebabkan mereka terpaksa masuk sama ada secara pelarian atau sebagai pekerja migran di negara kita. Jadi kita nampak 4 isu lah ya. Yang pertama, isu Rohingya. Kita maklum mereka datang ke Malaysia sebagai pelarian. Mereka datang sebagai pelarian dan memohon perlindungan suaka kerana tempat mereka di Rakhine atau Arakan sana mereka ditindas oleh tentera Myanmar. Tetapi apabila timbul beberapa isu seperti isu Long Tiger, seperti isu Pasar Borong Selayang, maka kita mulai memandang serong kepada keseluruhan orang-orang Rohingya. Walaupun bukan semua di antara mereka mempunyai pemikiran seperti demikian. Jadi dalam hal ini kita sebenarnya tidak secara total memberikan bantuan kepada mereka. Tapi memang ada. Kedua, di Sabah, orang-orang Palau, ya, kita malah mempersoalkan keislaman mereka. Kalau benar mereka kurang berakidah dengan agama, maka sudah tentulah itu tanggungjawab kita untuk membantu mereka memperkukuhkan akidah berkenaan, bukan malah meminggirkan mereka. Jika masalahnya adalah masalah dokumentasi, mungkin kita boleh kaji semula, supaya kita boleh membantu mereka melalui saluran yang lain. Kerana apa? Mereka masih rakan atau saudara seagama kita. 2. Yang ketiga, coba lihat rakan-rakan kita daripada Bangladesh yang datang bekerja di Malaysia. Saya memang respect dengan saudara-saudara kita daripada Bangladesh kerana satu amalan mereka yang tidak putus-putus adalah solat.
Di mana-mana mereka bekerja, solat adalah amalan utama rakan-rakan dari Bangladesh. Malahan dulu saya pernah bersahabat dengan seorang cleaner. Kakinya sampai bengkak-bengkak karena tidak tidur malam, asyik solat tahajud. Begitu tawaduknya dia. Tetapi terdapat beberapa peristiwa di mana rakan-rakan kita atau saudara-saudara Islam kita dari Bangladesh ini dihalang daripada menunaikan kewajiban beragama mereka, yaitu solat, oleh majikan-majikan yang bukan saja bukan Islam, tapi majikan beragama Islam sendiri. Jadi di mana peranan kita? Adakah ada di antara kita yang pernah tampil ke depan membantu mereka? Jawabannya belum ada. Belum ada, saudara. Kemudian, coba lihat di restoran-restoran non-halal, restoran-restoran Cina lah ya, atau restoran-restoran India yang bukan Muslim. Terdapat wanita Indonesia yang memakai tudung, membasuh pinggan atau memotong babi atau khinzir. Pernahkah ada di antara kita yang prihatin menegur mereka ataupun membawa hal ini sama ada ke kedutaan mereka ataupun kepada Kementerian Agama kita? Ada? Belum ada. Malah kita jijik dengan mereka. Sebenarnya kita menanggung dosa, saudara-saudara. Kita harus menyelamatkan saudara kita. Mungkin mereka terpaksa bekerja dalam kondisi berkenaan karena mereka terpaksa. Tidak ada pekerjaan lain. Atau mungkin mereka sengaja dipaksa. Jadi di mana peranan kita? Jadi inilah pendapat saya. Kuman di seberang laut kita nampak. Gajah di depan mata kita tidak nampak. Kita membantu saudara kita yang jauh. Memang itu suatu perkara yang bagus. Tapi bagaimana dengan saudara kita yang dekat? Yang ada di pelupuk mata, orang bilang. Bagaimana peranan kita? Jadi renung-renungkanlah saudara-saudara sekalian. Renung-renungkanlah kalau kata-kata saya ini mungkin salah. Atau saya mempersoalkan terkabul atau tidaknya doa. Silakan komen di ruangan komen. Kita bincangkan bersama-sama. Kepada rakan-rakan yang rasa hal ini wajar, mula-mula silakan subscribe. Kedua, sharekan kepada rakan-rakan yang lain. Kemudian kepada rakan-rakan pendatang tanpa izin atau apa dari kalangan 4 contoh yang saya berikan tadi, share juga, tonton juga, dan sebarkan. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.